Хакасиядағы ол ғынырның национальный искусство школызының шарық шылты зақтары, шая шешейдігілерінің паза шапсық ойынарының шырсық жылары бізді түрімл үріндіршелер. Оларның ұстарын көрік жылырде қынып көршелер. Оната Тельбат паса фольклор пүліктерін тос жатқан олығастыр паса қызы жақтар олық санпиристі концерт темна көрікшілерге пасоқла айтыс темнін істерін көзіткенар. Шоқтерға керек искусство школызын зары шаяшылары назарға келшеткен үгрінжелерінің саны шылтың шылға қозылы флоудырша, мында олғын арға прайондайлар пирілшелер шаяшыларын толдыразанан азарға. Пай опытық музыка үгрінчелері олырның санында өтек саблық шаяшы ұстарығыз үгрінжелерге искусство зар шол асшалар. Бесшел мұның алынанды Национальный искусство школызының ұстық жызының Надежда Афанасьевна Бурнакованың күстін ұзының. Фольклор пөлінді шатқын класы азылған. Еде кішік шаяшыларыны шатқынға өкірді пастан Россия Федерациясының паса Хакас Республиканың саблық артисы Евгений Александрович Улукбаша. Пөл аның пастағы сығарысы. Паста глас кем хоме архуйнан, аның көрдім, екінде глас уже тартылшылар көп архуйнеге. Оларды көктірі керек. Вот шатқын преп алыр, отпар пысанды шатқын хомс апарылшы. Презі хомстың қын мен жөнегі. Анды көгілір жүм келсі шатқының хомстың. Преп алышы, вот шатқының тартылшы. Мен шатқының өні жүреге шағын алшын жүлдер. Сырының антағы сақыстыр шоғыланы қадеді алғыдарық неме қозы класс азарға школады мұнды. Сақшым базы жыл күшігілер келерлер. Көзімді алчы пес классыңыз қарымды олар Насан гимназия пес классыға келшілер. Там программалар басқы. Пысан фольклорын адығын аделене. Ана фольклорын мұнды өмі пысамын. Ам неме... На программалар келші пасқы ұзадылар. Евгений Александрович Пронғыдың пүнгі күнге қайрал қалған шатқыны теледіріне үн көстік салша. Сақыс бір шатқыны парығы, бәде көйбізін Пысық Республикада хомс апарылшы. Бірақ хомстың көп көзі өгірін болған, ол үшін неке инструменті я. Көйбізін шатқын көместің кешілер. Көп өмелдерді көрдім, пірлі шатқын болшы. Апсың, наурыт, хомс мінді пірлі өмелдерген көп шатқын өне істілізін. Ол хомс самазан өмізі бар, аңызы балырды еші тартшы. Ол аңды өне шызан, құлдың өне шызан, құлдың сап өне шызан. Аның немізі бар, ритм бір. Ол қызыны көңінің көтірші. А шатқаны біз сертіп өніш нары. Аның пөгіні көмес, қадек көмес басқарық дегі жол. Аның көбізі көңінің қызы көтірші. Ол шатқын мінді қызы көңінен қайтырші дегі жолды. Шөпсітшет. Көй бізі кем мінді көрген бұздыр, көп мінді Сольнойынан тоже Александр Тараяков. Ол бізде матып сырынчы. А
Айды сөмі түстілгінің шая шешейдіглерінің шерібісті рахаса бұлып тұрған. Пүнідік Саша Траяковтың шейдіглерінің ер шоқтырға керек. Ол көп марығыларының шеңіз шезі болша. Шая шеуалығыз Александр Траяков 2014 жылда Хакасия базаның сыйына тұрысқан. Сағымғы тұсқа ол 12 қылық шатқанан ойнерға үгіреніп алған. Үгірт шезінің қада концерттарда ұда аралызып, ұзын көзітше. Искусство школы Сантос Шатхан Угрынчалар пищала разана көп неме угрыны палғанарын аймақ тақпақтар сары нарпастыра айтас көзетканар. Иди шурик как у меня сестра была русская, она он доказа тоже писельница, ходи махтой на сухандер, старну сухандер, приге, он писал манда, он югоренцев он писал это, а про он бер, куп тох сварся у темничеством, а иди сцены да бишестан иди ханда, без класса темничес, улад югор был герх, по кюглерге сарнерга, манда писал был сварся ними пюхле, ними Паше. Пазакем Айзе тоже күйс берген, тақпақсаны берген Кадашевтан. Оға вот жапсық болған. Оған үйірмісті, Кадашевтың шылына шарлығын бұл жыл. Нағыра үйірмісті сақшым тақпақ берегі. Неме оған бүн мағат сағынып жылған. Нағыра пір қажын біраз зағынып жылы, а қажын бүде столының шалызан зағынып жылы, ол үкімес тоже басқарық естілші. Идик шатханом хазин пер казуинушу или улар пизелимунушу пергеунушу то тоже ними пасхалчи. Алынды сыбыры шүрзің зөсін, біз кетет түрт бес номер бірін зөсін, сайны ғорсы жүргіз, ұшүлзе жүргіз, бізде ағы бұнды ұстыпат көпіліш музейлерді, отпалар. Аның үші, немен, мінді номерзі, немен, Аснан гимназиды олар, оға маңжуқ нүшілер, үгіріністі. Анар мінді қадеті концерт қызғар болғады, көмес арарық. Олардың сыбыры қадықты немен спес курстар болшы. Ана өт біде праздын қатышы боларған сетік өз болсыған. Алынды біздің концерт үші көп. Ана мұнды қырындышының апрелді мұнды олар тек отчетный концерт прай аделенінің. Аның соны сақшым немен прай майда үйгіна тосылдырлар біздің школ искусства. Анды да сақшым, сақстыр, сақшым, мұш басқыда олдыр. Пүнгі айтас ансамбльларыңды көп шаяшы үгірін жылар. Олырның ше шаяшыларын аның андар келдірге сырыр қабызар зарбы. Андық шаяшы үгірін жыларың е? Олар, нәнімен Насынан гимназиясы, оның глас, оның бір глас үгірінділер. Бұл учебный процесс тәже. Школы искусства мұнда құлшы. Мен сақшым
мындагы уже опыт бар. Кеманды 5 жыл жүрсаган, улар анан 4 жыл жүрүшүлөр. Кишилер 6-нчы классында анары, ну анын сакчы мут шагызынан түгүпсүлү деген күскүзүн. Аны уже кем директор мы, завучтын менен кем сакчы муш узур. А муш улар пазы жыл катып, хадыс килдилер и тулдырылар. Саблықша яш устарыбыз айты сөмінің күрінжілерін аймақ сенде ертірілшеткен марағыларда аралыстыр тұрғанар. Өдек көрікшілер алнана сығарып концерттарда устарын таптап тұрғанар. Унтутулбас шурахтар шапсақ тоғазығылар шалтырама шая шешеністер көп болғанар. Зинаида Чабадаева 5-нші класстан национальный искусство школысын зар шүріп бастан. Әжем шап бірген шатқанға шырыға мен... Варгам шатканга и анда игран сакам. Анда мен сагынгам сейтик булар. Келгенде игрыч гүст бирганда ник билтирген. Распиванияга тоже ник билтирчи. Пусту игрыч Мария Васильевна Янголова. Вокал да жаксы. Аймак баскасарындарды сейтиктен мен игрычыбыз. Ога барсы музыкага. Ога акчымга ди Хайлов жылыр, ғадеп сынған Евгений Александрович Хайлов жылыр. Thank you.
Евгений Александрович, уга шақсы үйгіретші, ғажында шөп пірші, болыс пірші, піске көзідім болған андығы артист, пісті үйгіретіған, піс аны көзініме алып, өтек үйгірінға біз. Уға алғысты шап, Мария Васильевна, паза Евгений Александровичті, пісті андығы үйде үйгірет салған үшін, ондығы музыка шалына салған үшін. Мен оларға өгірін тұнарғам, 5 жылға олардан ары қажында сағаным. Құсышықтерға керек айта сөмі регионар арызындағы базатексі Россия сенінгегі марғыларды аралазып, Хакасияды ерткен ертінгі шықтыс марғыда айта сөмі үкінші орыны қолға керген. 2012 жылды пастағасына национальный көктерігілерінің ойнапшытқанар аразында пастаға республика мар ерткен. Анда айта сөмі үкінші орын алған. 2013 жылды ертірілген марғыда тізен пастаға орынға тұрысқан. Олғынырның национальный искусство школызының ұстық жызының Надежда Фанасьевна Бурнакованың күстіні зынаң аймақ грантарды аралазып, грантар отып, олғынарға аймақ басқа өңінік костюмнар тіктіріп алғанар. Сығым олар қайдығда сценазар сығып, сілік донанып, айтыс постарын көзітшелер. Кішік шаяшыларының ұстарын үнітін көріп аларға үші пабылар, туғын шағынары келпаршалар, таңықтерға керек бұда ерткен концерта антағоқ болған. Концерттерге үнінді үшелер алайба ұжаларлы шөрідірлер. Шехалғанжы тұстырды шитте пабылар балаларының шаяшыларын үнітін көріп аларға кечет көнері тін шөпсіндірші. Жүрегіме жақсы көнершіні, Қозымда ұда мұндығы мероприятияға сұқпен жым, доқыстың сұрырмау пері келішкім. Бірде қомзын мен жым, мағат істек, ішкін жағатты құлай балымның концертін айтшыршым. Ал мен ебіде де үйірін бір сәлчі бірерді. Қомыс мұнанды ойнапша ебіде жатқан жоғыл. Ансамбльді қайды ойнады? Бесінға. Писанға политикшын. Ойнапшылар мағат прайзы. Ахайте сырырсағын жазар ол, музыка сәрензір тартылзын ма, музыка керенің айғысын ма? Айғысын, если аның чүрегіне чәчі, айғысын. Настя Карчыгашованың пабызы шаяшы көмілі кізі музыку училищезінде үгірінген. Шеш ұртоста әдекеліс барғанаға шетірі үгірідік алполбан. Аның әр пабы кізі Настя қызы жана Прай Сарының қабызырғы күстінші. Алын жатанықтерға керек шет сөберелер балаларын посткебірлеріне культуразына тартшатқан арын. Көмілеріз ұғат чақ қалды. Бұстың ұлы қызы біз Карчыгашова Настя. Ансамбль айдысты ойнан пазасарнан. Піске оға маңат преподаватель Харадас Город тоғас барған. Тадыр Хакасчонның композиторы Кабелькова Тамара Даниловна. Ол Настяны екінші класс тоқ Харадастағы школы искусства алып алған национальный вокал отделение зына. Аның Настя пері кіріп алғынды. Мында ол ансамбль айдысы третий классқа кірпірген.
Олардың хады уға маңы түгіретшілер тоғынғанар. Евгений Александрович Улыбашов, пазы Мария Васильевна Янгулова. Олардың тоғыстары пүлін уға маңы түгірінген. Оларға улы қалғыз, четірчебіз. Уға маңы түйнанар олар пүлін. Чапсық күрегі болған, өрініздік болған. Сұлтрекованың тоғы старын бастағы неміз шыл көрчем. Аның тоғы стары шылдың шылға ұғай маңыт көрінчелі. Балылары аның выпускниктері де ұжы амғы тұсты тұстары таймыз тұрғызағы сәрінчелі. Анзы ұғай өрініздік, ұғай ұлық тоғы салын ұқылайын. Келбек бүлін тос жатқан қызы жақтар аймақ шонарының келбектерін көстіп, шасаларда үс жатқан өңтасқа шақаяқтар шілі көрін тұрғынар. Хайдақ пүстің шаяшы балалар парана, көрікшелерге қоқдар қап, көңілерінің үлескінар. Менің мұнда қызы жағымын ғыранчы бешкіластан сұғары бошқолы за жүрді. Такты баста қыластан сұғары жүрген, намында бошқолы за бешкіластан сұғары бешіл жүрді. Мен ұжызы болшам, екелің шұртап шөпсіз, өкіз қыз жақ менің. Қыз жағымның ады Чөтөбеев Евгения, 9 класты өгіренше, 9 класты өсе біл. Өгіренше жақсы өрін түші менім аттып, өгіренше дезарының өрін түші. Мұндығда бұл немелерді арылыз, школы, шұртазынды арылыз, өрін түші қыз жағым. Өсесі жатан танецтер бізді, басқа-басқа аймақ шоның танецтерін өзіттілер. Прайсы жақсы, танцевақ мүшелер, алғызым жетішім, балыма жетішім, өгірешілеріне жетішім, Алена Николаевна Сұлтрековаға, бүде өгірекіліп сұлғанар. Оларға өгірен малған емелері артық болбасы ақчым. Бұта мұнаңда қоғыстыра барбазы, басқа да аспесарнысқа өгірен әгі барзы, артық болбасыға жанда өгірен малған емі тұзылып өлше жұртысты. Өрінчен бүйін заңай үлігін етпелділер бізге. Ар бер тыңна жүрбен жа, мен жүрп болбен жа, мама бер келпір жа, мұнда қанық всегда. Мұнда ұлған ар арасында біздің көңіне бірде көй тұрлық бір жа. Бірде паза неме керек жа, ол мұнда лігел көр болсам жару бір жа, менің бар жүрем тос бір жа. Жақсы, ары, алғызым жетішен бір айзына, ұлған арға да көрекілеріне де. Қазық жүрсіндер, үшсіндер, өгірензіндер, бір айзылысылырге жалғызым жетішен. Шаяш Олғанар школызының келбік бүлінің көріншелері аймақ марықыларда араласып шеңістер түтші алар. Өкіретшелері Алена Николаевна Сұлтрекова келбік салшытқан қызы жақтарының ұстарын сыбыра таптап алғыдып одырша. Өкіретшелеріне ол қажанда көздің болша. Анаңарда болар, олар шаяшыларын азып, келбіктер тұрғызып бастығыздылар. Бұда ертген Сан-Пиристі ұлық ойында Алена Николаевнаның өкіріншісі Дарья Азаракова позаның келбігін көрікшілер алнына сығарған. Дикий танец. Ануға таңыр дикий танец депадып сылғызар. Ол біздің характер показывает. Мен сағынған бұл движениялар маға болсығыныр менің ырғыстар. Алена Николаевна үгірет сылған құрт бұсқын. Мен он класты үгіренчім, мен келгім үстестің перді. Мен хореографы парағы ханчам, үгіренчім. Школы искусствын хады парға біз Владивостоксыр. Владивостоксы та біз үзінші орын алғыпс. Аның Крымзар и Катанов алзар.
Чалеш Алғанар Сантиресті бойынарын Илбекшеністің шетон шалана апазы Семен Прокопьевич Кадышевтың 130 жазына шарытқанар. Анаңар олар бұрай күмілерін салып, ұстарын көзіткенар. Шоқтырға керек, Алғанарның шаяш ұстары өзіксенге өспірғаныңар. Шонубыстың телбіктерін, шатхан, хомыз, көк инструменттерінің тілізін көріп, бұғдар қапшазын, өз шеткін төліпіз, посткультурызын көдіріп, басқы шонырға көздіп, пик апар тұрырларына.